Photoshoot na kache uvin. Tunia mou nungjui ho hi ve. As, le khau nung lhun na. Kim na lang ve te kha ve. Thank you, Hau Nau, for the ride. Okay. Kipa thusei tau, guys. Na kipa nam mo. Mo. Photoshoot na che ho hi ve, nunga ho lang hi ve vo. Hi, hi bol tau, hi. Hello guys. Ipi kina nunga no hi. Photoshoot na kong hoi mi chen. Guys, photoshoot na hung den the fresh thei mo val ve. Na ka to jo wa kong mo he. Ipi? Ai khu photoshoot abol uvin. Samuel hi le kilom. Vlog, like, subscribe na bol diu chu. Agi su thing te. Su thing tai. Yo, ko artist nu he. Ko chung, lucky te na first ahin. Jani apa na monu le mopa na pule le jeng in na lunglhai nam? Golva hi. Lunglhai am. Okay, okay. Kipa me na pan la na. Ha, nang ni ipi tia sexy ta na to na. Woohoo! Sumu kissing scene kichai ta. Ha? Kissing scene kichai nailou, kichai nailou. Kissing scene kabol diu. Ngat. Okay, okay. Monu le mopa hi. Close up ma avel te. Oh, langa ready hi ve. Langa ho anan ready hi ve. Samuel Photography. Ready. Ready, ready. Ready. Nang tun chung golva hi ipi lampang a na pan? Kei ong bridesmaid na kapan he. Yong? Acha. Nang kinei ti di ta. Kei kin hong. Hung hi val ta sin. Nang a jo masa mai thei he. Yam. Witness pa he. Guys, no, ipi special ni wa Red Bull na don ham? Langai ka chanu ei boy. Ka bana golva bol de, okay, kha, yang a chapa. Golva bol de. Tulai machine ngen a chang kibol ta. Na chang bo hi ven no ma la kong ka be. Chi di ti te le kilom e. Ale tamtah ba na la hi le na. Oh. Hung pon tho bo. Thanom me. La hi bu chu na pen. Mopa thu chang khat ga dong tin. Tu chung na program in na lunglhai sel na? Lunglhai mong mong e, adeh deh ana. BYF member ho jouse chu akipah e. Adeh deh in. Hapta khat val la jong nung kijil uvin. Aban teng education hoi tah ni bol kit uvin. La ngai tah. La kichenna la hi kin kingai nom pen di sa kit uvin na. Kipah lheh jeng e. La, salpa, sal hoi la ni anang. Ji, Phulep. Phulep na. Tu chung golvah program hi na lunglhai nam, pha na sah nam? Ka lunglhai mong mong e. Nunga gol ho jong na kilungto uvin. Program jong nom tah in ache lhan na. Keini jong ka damsel hung in ahile. Thil ijakai hi kipa um in. Hai, ka lung hung lhai sel e. Ale tun mounu ga kap ute. Tu chung program hi na lunglhai nam, marriage program ho? Youth ho na kha uvin. Lunglhai sel e, la sa ngai in. Mounu jong ahoi in, nangni jong hung vang phon in lang. JCB. Cha le nao tamtah nei hon o. Okay. Nel di jat. Photoshoot ka kichai tauvin. Sorry, sorry. Sorry. In lang ka kile diu tai. To sese Kangpokpi a ride ka che kit diu hin. Tuni a dingin vlog hiti hin chai tau tin.